بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду махкошка. Дала вай диканаш, Дала вай Ӏибадат шен дуьхьа дойла, Дала къобал дойла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маттана чӀогӀа говза хилла иза. Дала мотт белла хилла цунна, говза мотт. Дош, дӀаолуш долу дош, доцу дош. Амма чулацам боккха бош, даккхий маьӀнаш дош дешнаш хилла цунна луш. Пайхамар ала аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعطيت جوامع الكلم». Дала доцу дешнаш, доцу дош, маьӀна чулацаме долу хӀумаш делла шена. Хийла вай гӀуллакх, хийла хьекъал долчу, хьикмат долчу цхьа дош, доцу дош олу цо. Амма хьо цунна ойла ян волавелча, Ӏале, ма даккхий маьӀнаш ду хӀокху чохь олий. Говзанчаша, церан некъ бу иза, маьӀнаш дӀаалара доцу дашций. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар маттана говза хилла ву иза. Цо хабар дуьйцучу хенахь, хӀара дийцина ма валахьара бохуш, оццула адамо ладугӀуш, юкъара ваккха ца лууш, говза дуьйцуш хилла цо. Шена доцу дешнаш делла, амма чулацам боккха бош, маьӀнаш доккхуш дош. Цундела цуьнан хьадисаш, пайхамар дина долу къамел вай хьалаьцча, цо дӀаолуш цхьа мох хуьлу хьуна, амма Ӏелим наха цунна даккхий маьӀнаш догӀу цунах. Цхьа мужаллад жайна яздо цара, пайхамар дӀааьлла долу цхьана могӀанах лаьцна. Кхин Ӏелим стаг вогӀу, цо кхин дукха маьӀнаш догӀу, кхиниг вогӀу, цо кхин дукха догӀу. Къематде даллалц, къематде даллалц и пайхамар къамел шена чуьра ахькамаш догӀуш, чуьра пайданаш хьаоьцуш латта дезаш ду иза Къуръан санна. ХӀунда аьлча Къуръан билгалдеш пайхамар, Ӏалайхиссалату ва суннат ду. Муьлхха цуьнан хьадис а хьадаьчча, доцу дош доккха маьӀна дош хуьлу цунна. Абу Зарр, МуӀаз ибн Джабал, Дела реза хуьлда цунна, Джабал кӀант МуӀаз. Цуьнга весет дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доцца весет до иза. Амма чулацам боккха бу цунна. «اتق الله حيثما كنت». ХӀай МуӀаз, аьлла цо, хьо муьлххачу меттехь валахь, хьо муьлхха заманахь валахь, Делах кхоьруш хилалахь. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Хьайгара цхьа вон хӀума даьлча, сиха дика хӀума делахь, оцу дика хӀумано и вон дӀадоккхур ду хьуна. «وخالق الناس بخلق حسن». Нахаца хаза гӀиллакх долуш хилалахь. Гой, мелла доцу къамел ду иза. Амма цо, бусалба динна кхо бух чулаьцна цо. Адама Делаца йолу юкъаметтиг муха лело еза цо? Адамо шен дегӀаца йолу юкъаметтиг муха лело еза, нахаца муха хила веза иза? И кхуьи агӀо, кхин и ду-кх шариӀат дерриге. ШариӀат хӀун ду? Далла Ӏибадат дар, хьайн дегӀаца йолу юкъаметтиг ларъяр, нахаца йолу юкъаметтиг ларъяр, и ма ду шариӀат. И дерриге шариӀат оцу цхьана къамел чу, оцу цхьана могӀан чу далийна-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «اتق الله حيثما كنت», хьо муьлххачу меттехь валахь, аьлла цо МуӀаза, хьо муьлххачу заманахь валахь, хьо жима валахь, воккха валахь, къена валахь, хьо муьлххачу меттехь валахь, Делах кхоьруш хилалахь. Хьо маьждигехь волуш, хьо хьайн цӀахь волуш, хьо нахана юккъехь волуш, хьо хьайн висинчу хенахь, хьо хьайн балха тӀехь волуш, хьайн дешарехь волуш, ишколехь волуш, хьоьхучу меттехь, муьлххачу меттехь валахь, хьо даржехь валахь, хьан мел доккха дарж далахь, Делах кхерар вайн цхьанне тӀера долуш дац. Делах кхерар бохург хӀун ду? Хьайн кхоьруш долчу хӀуманна, Делан Ӏазапах, цуьнан бекхамах кхоьруш долчу хӀуманна юккъе хӀума хӀоттар ду иза. И хӀун ду? Дала тӀедехкинарш кхочушдар, Дала ма де бохучунах вухкхета, и ду-кх Делах кхерар. Со Делах кхоьруш ву бохуш, хьайн луъург лела а деш лелар хьо Делах кхоьручо хир вац. Делах кхерар Дала тӀедиллинарг ахь деш хилча, и ду Делах кхерар. Хьо адамах кхерар санна дац и. Дала Къуръан чохь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннатехь мел бохург кхочушдар. Хьайн ницкъ кхоччу барамехь, хьарам динчунах ларлуш, иза ду Делах кхерар. Иза хьоьга массанхьа хила дезаш ду. Хьо нахана юкъахь дика стаг хуьлуш, къайлаваьлча хьан луъург лелош, и дац, иза Делах кхерар дац. Иза мунафикъ стеган сипатех ду. ХӀунда аьлча нахана цхьаъ хетуьйтуча, хьайн къайлаваьлча, хьан луъург лелош, хьарам-хьанал башхалла йоцуш. Нохчийчохь цхьаъ лелош, араваьлча кхечу метте воьду, кхечу пачхьалкхе воьду хьайн луъург лелош. Ткъа пайхамар хӀун боху, хьо муьлхачу меттехь валахь, хьо Нохчийчохь вале, маьждигехь вале, Америкехь вале, Москвахь вале, башхалла яц. Делах кхоьруш хила веза хьо. Хьайн балха тӀехь Делах кхоьруш, хьайн хьакъ, хьайна тӀедиллина долу декхар кхочушдан деза ахь. Хьо хьеша ца веза, делахь соьга цхьаммо хӀумма алахьара бохуш, Дала хьуна тӀедиллина аманат ду иза, тешам бу иза. Хьан Ӏуьйранна дӀавахча, суьйре хиллалц хьайн Ӏан везаш волу балха тӀехь Ӏар. Хьан луучу хенахь ваха а вогӀуш, хьан луучо болх беш, дуьззина юха я зарплата хьа а оьцуш, и Делах кхерар дац. Хьайна тӀедиллина хьакъ, хьайна тӀехь дерг, Далла гуш ву-кх со. Далла хууш ду-кх хӀара аса лелош дерг аьлла, и даг чохь хила деза вай. Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Мединатера Макка воьдучу хенахь, шен накъостий цхьа жа даржош цхьа Ӏунна тӀе кхаьчна-кх иза. ЖаӀу. Жима кӀант хилла иза. Мацвелла, хьагвелла, оцу Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, оцу жаӀуга хаьттина-кх, цхьа уьстагӀ бухкур барий ахь шаьш шуна? Мацвеллера шаьш шуна. Цхьа уьстагӀ бохкахьа, шортта уьстагӀ дара хьан аьлча. Оцу жима кӀанта элира бахара, шен бакъо яц хӀара бохка. Ша лай ву цхьана долахь, тешам а белла хӀорш даржо ларде аьлла хьавайтина ву ша. И аьлча, Ибн Ӏумар, Дела реза цунна, цецваьлла. Цунна ийман, цунна Делах кхерар муха ду хьожуш, юха аьлла-кх цо зуьйш. Ткъа хьайн эле, хьайн лай хилла, хьайн эле эр ду ахь, борзо биъна эр ду ахь, аьлла цуьнга. Борзо биъна эр ду ахь, цунна хуур ма дац, аьлча, оцу заманчохь борзанаш хилла лело берзалой. УьстагӀий дууш хилла, хьайн эле борзо биъна эр ду ахь, хьайн ахча хьайна дуьтур ду ахь, аьлча. Фа айна Аллах, ткъа Дела мичахь ву? Далла гуш вац со? Оцу сан лай элан ца хаьа ахь, вай массеран волчу элан, дерриге хӀума кхоьллина волу, цунна гуш ма ву ша, аьлча, цецваьлла Ибн Ӏумара, оцу цунна и лай долахь волу элан тӀе а вахана, цо бохуш болу мах дӀа а белла, цо бохуш болу мах, и лай хьалхавитина цо. Освободить вина-кх цо, оьрсийн маттахь аьлча. Цул тӀаьхьа оцу Ибн Ӏумара оцу лайне аьлла: «أعتقتك هذه الكلمة في الدنيا». Дуьнен чохь ма и ахь аьлла долу дашо, ткъа Далла гуш вац со аьлла долу дашо хьалхавити хьо, ша сатуьйсу къематдийнахь хьо жоьжахатех хьалхавитар оцу дашо. Оццула жима вошна Делах кхерар. Оцу борзо биъна бу аьллачохь ваьлла волу, ша тешам ма бу шена тӀебиллина Дала. Ша цхьана долахь ма ву, шен бакъо ма яц аьлла, цо дуьнен чохь оцу лай хилар хьалхаваьккхина, къематдийнахь ша сатуьйсу хьо оцу дашо жоьжахатех хьалхавитар аьлла, Ибн Ӏумарс паргӀатвитина иза. ХӀунда аьлча Дала хӀун боху Къуръан чу: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Делах кхернарг мила валахь, Дала бохург деш, вочу хӀуманах ларлуш верг, цунна муьлххачу хьолера кӀелхьарвала меттиг карабойтур бу Дала. Хьуна дагахь а доцуш, ванах, хӀара муха хили олий, Хьо муьлххачу хьуна хало тӀехӀоьттича кӀелхьарвалалуш. Хьуна ца моьттучу агӀор рицкъ алур ду Дала. Хьуна ца моьттучу агӀор. Хьуна моьттучу агӀор-м ца хуьлу, амма хьуна ца моьттучу агӀор, делахь хӀокху агӀор да, ахьна дагадеана а доцуш Дала рицкъ ло хьуна. Аьтто бо хьан. Цундела Делах кхерар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша гӀазоте мел вогӀуш волу тобане олуш хилла, хьалхаваьллачуьнга олуш хилла, Делах кхерарца весет до хьоьга. Муьлхха цул тӀаьхьа хулафааш, Абу Бакр, Ӏумар, Дела реза хуьлда царна, цара шаьш муьлхха бохучарна Делах кхерарца. Паччахь дӀахӀоттийча, гонахьа болчара Делах кхерарца весет до хьоьга. Цхьана балха тӀехӀоттийча Делах кхерарахь олуш хилла. И бохург ду, хьайна тӀедиллинарг кхочушде, хьуна хаалахь, Далла хьо гуш хилар, цунах вай къайлахьалдовлур дац. Хьо мел чӀогӀа лаьтта бухахь валлахь, мел чӀогӀа стигала валларх, Далла гуш ду вай. Далла хууш ду дерриге. Цул тӀаьхьа оццул и Делах кхера везаш хилча, ледарло ца йолуш хуьлу-кх. Адамехь цхьа ледарло йолу. Цундела пайхамара аьлла-кх: «Ва атбиӀи саййиатал хьасаната тамхьуха». Хьайгара цхьа ледарло яьлча, шайтӀано Ӏехийна, Ӏехавелла, хьайгара ледарло яьлча, Ӏеса хӀума, хьарам хӀума даьлча, цхьа а застрахованный вац вай, къа хьаьнге дала йиш йолуш ду. Цундела хьайгара и далахь, хӀун боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа сиха дика хӀума делахь, оцу дика хӀумано и вон дӀадоккхур ду хьуна. Хьоьгара ледарло яьллай, хьарам хӀума доьжнай, тоба дехьа, тобо дӀадоккхуш ма ду иза. Деле дохко а валий, Деле верзахь, Деле гечдар дехахь, ламаз дехьа, ахь ламаз дичий дӀадолуш ма ду хьан къинош. Пайхамар хийла шега аьлла веача, пайхамарца ламаз дина хилла цо, цул тӀаьхьа цо дийцича: «Я Расул, хӀай Делан элча, ша иштта къа латадинера», аьлча, пайхамара аьлла цунга: «Ахь тхоьца ламаз ца дина?» «Дина», аьлча, оцу ламазо дӀа ма даьккхина и къа. СагӀина хӀума лохьа, хьуна уггар доккха къинош гечдеш сагӀина хӀума ялар. Хьаьжин цӀа гӀохьа, Ӏумрат де гӀохьа. Уьш дерриге дика болх Ӏа мел бина дика болх, деца-ненаца дика хилахь, лулахочунца дика хилахь, некъа тӀера хӀума, наха новкъарло еш йолу хӀума дӀаяккхахь, Дела хьахавехьа, уьш дерриге дика мел долу хӀумано хьан вонаш дӀадохуш ду, аьлла пайхамара. Цул тӀаьхьа аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, нахаца йолу юкъаметтиг билгалйоккхуш: «Ва халикъин наса би хулукъин хьасан», нахаца юкъаметтиг гӀиллакхе хуьлуш хилалахь. Нахаца гӀиллакхе хилалахь. ХӀунда аьлча хьо гӀиллакх доцуш валахь, хьо шога а валахь, мух-мухо лелаш валахь, ас ца бохуш лелаш валахь, иза ийман гӀийла хилар лерина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла, нах уггар дукха ялсамане чу бохуьйтур дерг хӀун ду аьлла шега хаттар дича, адама уггар дукха ялсамане чу дуьгур долу бахьанаш хӀун ду, Делах кхерар, хаза гӀиллакх ду аьлла цо. Делах кхерар, хаза гӀиллакх дерг, уьш бу ялсамане чу гӀур берш дукха берш. «Ана заӀимун би байтин фил джанна», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ана заӀимун би байтин фи аӀлал джанна». Ялсамане чохь уггар лакхарчу меттехь хӀусам хир ю аьлла ша тӀе ма лоцу, аьлла-кх пайхамара, «лиман хьассана хулукъа», шен гӀиллакхаш хаза дина волчун. ГӀиллакхаш, Делаца долу гӀиллакх, нахаца дерг, деца-ненаца дерг, бусалба нахаца дерг. Муьлхха хӀумангахь гӀиллакх ду, хьо маьждигехь волуш гӀиллакх ду, араваьлча гӀиллакх ду, хьайн балха тӀехь гӀиллакх ду, воккхачунца ду, жимачунца ду. Хьо иштта валахь, Далла а везар ву хьо, нахана а везар ву хьо. Дала субхьанаху ва таӀала и пайхамар весет къобалдина, и лелочарах дойла вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.